Membru Parlamentu Nasionál husi bankada opozisaun husu ba Ministériu Edukasaun ba problema kaderneta eskolár ne'ebé to'o ohin loron seidauk rezolve. Deputada husi bankada Fretilin, Marquita Soares, levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira semana ne'e. Tanba bainhira sira tun ba halo fiskalizasaun iha munisípiu sira, eskola sira iha baze la iha kaderneta no parte eskola uza de'it surat-tahan hodi hakerek estudante sira-nia valór. Wainhira ami tun ba iha fiskalizasaun iha munisípiu ne'ebé mak ami la'o ba, kuaze problema ne'ebé mak ami hasoru kona-ba kaderneta. Kaderneta ba estudante sira-ne'e la iha. No sira uza de'it surat-tahan ne'ebé maka tau estudante sira-nia valór hodi fahe ba sira. No hanesan reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, nia husu ba governu, liuhusi Ministériu Edukasaun, presiza distribui kaderneta ba eskola hotu-hotu, nune'e mestre sira bele uza prenxe estudante sira-nia valór. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.